שוין, סאו די עי איי, לאמיך אביסל מסביר זיין הלכה, ס'גראדע האט א הלכה חלק אויך, די עולם פילט עס איז נאר השקפה, ס'האט ביידע. איך בין שווער אין צען מינוט צו זאגן אלעס, איך טראכט נאר וועלכע זאכן איך וויל זאגן די צען מינוט. קודם וואס די עי איי איז, דבר פשוט עד מאוד, עי איי איז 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 די אינפארמעישאן אזוי ווי מ'קען זען אויף די אינטערנעט, די זעלבע זאך, מיט מיט צוויי גרויסע הוספות, צוויי גרויסע חילוקים. חילוק א' איז אז ס'איז נישט די אינפארמאציע, ס'געט דיך די אינפארמאציע כמו שהיא. ס'נעמט עס צוזאמען אזוי ווי א מענטש וואלט געהאט די אינפארמאציע און עס איבערגעגעבן ווי א מענטש געט עס איבער, נישט סתם נאכגענומען ווארט פאר ווארט, ס'לייגט עס צוזאמען, ס'איז ווי א מענטש. און די צווייטע חלק איז, וואס דאס איז דאס איז די עיקר פראבלעם, די מחברים פון די עי איי, די וואס האבן עס געמאכט, זענען מודה אז זיי זענען נישט 100% 100% קלאר פונקטליך וויאזוי דאס ארבעט. אסאך האבן טענות אויף זיי, אסאך האבן טענות אויף זיי אז זיי האבן אפילו ארויסגעלייגט עפעס אז מען ווייסט נישט וויאזוי דאס, אז דו ווייסט נישט וויאזוי דאס ארבעט, מען קען זיך פארשטעלן אז עס קומט ארויס א נייע קאר, מען זאגט מען ווייסט מער ווייניגער וויאזוי עס ארבעט, מען ווייסט נישט פונקטליך וואס ס'קען טון, ס'קען מאכן אינטערעסאנטע זאכן, מען ווייסט 90%, 10% קען עס טון זאכן וואס מ'ווייסט, איך ווייס נישט איינער וואלט זיך אריינגעזעצט אין דעם קאר דרייוון, איך מיין, איך בין זיכער אז נישט. די עי איי איז איז א זאך וואס די מחברים, די וואס האבן עס געמאכט, זענען נישט קלאר 100% וויאזוי ס'ארבעט צו וויסן. און וואס א נפקא מינה אז זיי ווייסן יא אדער נישט? ווען מ'רעדט כלפי א פילטער. סאו א פילטער אויף אינטערנעט איז דא שוין א אלטע אויסגעדראשענע זאך, די וואס דארפן עס לצורך פרנסה, טאקע ווען מ'דארף עס דארף עס טאקע האבן, איז איז די פילטער קען מען לייגן, היות איך ווייס פונקטליך וויאזוי אינטערנעט ארבעט, קען איך לייגן א פילטער, איך קען זאגן דאס איז דאס איז די די פראבלעם, און איך לייג דעם פילטער דאס זאל אוועקנעמען דעם פראבלעם. ווען דער וואס האט געמאכט עי איי ווייסט נישט וויאזוי ס'איז געמאכט, ער ווייסט נישט פונקטליך וואס ליגט אין דעם, ער ווייסט וואס ער האט אריינגעלייגט, ער ווייסט נישט וואס דער פועל יוצא איז, וויאזוי קען קומען א קאמפאני און זאגן, איך לייג אויף דעם א פילטער, אויף וואס לייגסטו? דו ווייסט דאך נישט וויאזוי ס'ארבעט, קענסט נישט לייגן קיין פילטער. סאו דער גרעסטער פראבלעם פון עי איי איז, ס'איז אינטערנעט וואס מ'קען נישט, ס'איז נאכנישט דא, מ'קען נאכנישט, אפילו מ'זאל ארבעטן אויף דעם, ווייל אפילו, כ'זאג כ'זאג נאך מער, די עי איי קאמפאני אליינס האט געלייגט פילטערס אויף דעם. זיי האבן אליינס פילטערס געלייגט וואס פאר א גוי, וואס וואס פאר א גוי, זייערע השגות וואס מ'דארף לייגן א פילטער. און ס'איז קלאר און מ'זעט עס בחוש, דער דער פילטער זיי האבן געלייגט העלפט נאר אויף דירעקט. ווייל איינער פרעגט די מין שאלות וואס זיי ווילן נישט ענטפערן אויף דירעקט. אז איינער פרעגט אומדירעקטע שאלות, קען ער צוריק אנקומען צו דעם. און דאס איז איינע פון די זאכן וואס מענטשן פארשטייען נישט. מענטשן זאגן מיר, די עי איי איז דא א פילטער אויף דעם, מען קען נישט, עס איז נישט, עס איז נישט, עס איז שוין דא א פילטער אריינגעבויט. ס'איז קודם וואס וואס ביי א גוי מיינט א פראבלעם, איז אנדערש וואס אידן מיינען, דאס איז א'. און אפילו פארוואס די גוי האלט ס'איז א פראבלעם, ס'איז נישט, ס'איז נאר ווייל ער ווייסט, ווייל דער גוי ווייסט דאך אויך נישט ווי ער האט עס געמאכט, ער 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 האט נישט קיין גוטע פילטער, דער וואס האט געמאכט דעם פילטער. סאו די פראבלעם מיט די עי איי איז ס'איז נישט דא קיין גוטע פילטער אויף דעם, ס'איז נישט, און קיינער ווייסט נישט וואס מ'טוט מיט דעם. סאו ס'איז כאילו מ'זאל אנקוקן ווי אינטערנעט וואס האט א שוואכע שוואכע פילטער אויף דעם, און אז אינטערנעט האט א שוואכע פילטער איז אסור. דאס איז אלטע איסור, ס'נישט קיין נייע איסור, ס'איז א דבר פשוט. ס'איז אינטערנעט וואס מ'קען נישט לייגן אויף דעם קיין געהעריגע פילטער, מ'קען, ס'איז א זאך וואס די מחברים ווייסן נישט וויאזוי עס ארבעט, זיי לייגן פילטערס אבער עס ארבעט נישט געהעריג, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין זאך, ס'איז זייער א נייע זאך, און קען זיין איין טאג וועט, און איך איך זאג פאראויס אז אז די רבנים, איך ווייס אז די רבנים ארבעטן זייער שטארק ארויסצוקומען מיט א מהלך לצורך פרנסה, מענטשן וואס דארפן עס לצורך פרנסה וואס מען טוט דעמאלס, ווייל ס'איז דא חלקים פון עי איי וואס מען קען נוצן פאר א פרטיות'דיגע זאך, ער האט איין מין ארבעט וואס ער דארף עי איי פאר די זאך, שאלה צו מען קען ארויסשניידן עי איי נאר פאר דעם, ער האט נישט, היינט הייסט די אופען עי איי, אופען איז פשט ס'איז אינגאנצן אפען, ס'גייט איבעראל. אבער פאר סתם א מענטש וואס דארף עס נישט לצורך פרנסה, און בעיקר די בחורים ווי מ'רופט עס יא, זיי האבן די צייט, אסאך מענטשן זאגן איך ווייס נישט וואס וואס דארף איך עס טון, אבער דא אזוי איז נייגעריג און צייט מיט א סעלפאון, אלע דריי צוזאמען, כ'ווייס נישט פארוואס ווען די ביפערס זענען געווען, די עולם געדענקט עס, פארוואס א בחור וואס האט שוין געדארפט א ביפער האט עס געמוזט באהאלטן פון יעדעם ווייל ס'האט מ'האט עס אנגעקוקט זייער ווי עפעס א בחור, א ביפער, א בחור מיט א ביפער, א שוואכע בחור. היינט א בחור מיט א סעלפאון, כשר טאלק אנלי, דאך ממש א צדיק, איז איז היינט זעט מען שוין די טאלק אנלי, ס'איז דא ווייט ליסט פאונס צו באקומען אויף טאלק כשר אויף 51סטע גאס אין יוטרעכט. איז דא ווייט ליסט פאון, די פאון איז פשט די פאון האט, מ'קען מאכן אז ס'האט נאר מ'קען רופן לאמיר זאגן דער בחור האט 300 חברים. מיר לייגן אלע 300 phone numbers, און מ'קען מוסיף זיין אז מ'וויל אויכעט. אבער מ'קען נישט רופן אנדערע numbers חוץ פון די numbers. דער בחור, איך, איינער זאגט מיר, מיין בחור האט נישט, ער דארף האבן, ער זאל קענען רופן יעדעם. So ס'איז נישט נאר געזאגט, דער בחור דארף שוין נישט נאר א cellphone, דער beeper, האט מען נישט אמאל געדארפט, א בחור האט נישט געדארפט קיין beeper אמאל, אבער די היינט דארף מיט א cellphone, ער זאל קענען רופן אלעמען. איך זע נישט קיין גרויסע פראבלעם, אז מ'קען אים געבן א phone וואס האט, הייסט א whitelist phone, צו באקומען דארטן, און פערטיג. און פאר זיך אויך, א מענטש וויל האבן פאר זיך א גדר. ס'איז א זאך וואס מ'קען טון, ס'איז נישט קיין שווערע זאך, ס'איז נישט קיין טייערע זאך אויך נישט. דאס הייסט, מ'קען אפמאכן וועלכע numbers גייט incoming, outgoing. זייער א גוטע זאך. דא נאך א פראבלעם מיט AI, נאך א פראבלעם. עס איז דא א הלכה אין שולחן ערוך וואס זאגט, עס איז נישט נאר אויף אינטערנעט אויך, אבער AI איז עס יעצט שטערקער. עס איז דא אין סימן רמ"ו, אויב עס איז דא א שולחן ערוך דא, איך וואלט געקענט באשיינט זאגן די לשון, די עולם זאל זען ווי די מקור אז ס'איז אסור. שולחן ערוך יורה דעה סימן רמ"ו. ס'איז א שולחן ערוך דא אין בית מדרש דא? אויב איינער קען ברענגען א שולחן ערוך. איך וועל זאגן, איך וועל זאגן בקיצור וואס די רמ"א זאגט דארטן, סעיף ד' אדער סעיף ה'. די רמ"א זאגט דארטן, רבותי, אז ס'איז דא א איסור פון ליינען ספרי מינים. וואס מיינט ספרי מינים? פשוט, מענטשן וואס זענען כופרים, מענטשן וואס זענען גלייבן נישט, יא, און זיי האבן געשריבן, ווי מען רופט עס אין ענגליש, essays, זיי האבן געשריבן זאכן, היינט איז עס אפיקורסות, געשריבן אפיקורסות. כ'האב א גרויסע פראבלעם, מענטשן זאגן, AI, ני וואס איז די פראבלעם? מען קען הערן אפיקורסות קען מען הערן, ני וואס איך, ס'האט גארנישט איינגעלייגט, נניח אז דו גייסט נישט ווערן בכלל איבערגעגעבן, נניח אז ס'גייט דיך נישט שאטן, ס'האט נישט צו טון מיט דיר, ס'איז נישט תלוי אינעם מענטש צו ער וויל, שכוח, צו ער וויל, צו ער גייט ווערן איבערגעכאפט, ער קען זיין 100% ריין, ער גייט גלייבן באשעפער, ויאמינו בהשם ממש די זעלבע זאך ווי פארדעם יעצט גלייבט נאכדעם, נניח, איך ווייס נישט, אבער לאמיר זאגן אז יא, יא. ס'איז די איסור איז די קריאה בלבד, די רמ"א. רמ"ו. זאגט דער רמ"א אזוי, אבל לא בלימוד שער החכמות, ער זאגט דער שער החכמות זאל מען נישט לערנען, מכל מקום מותר ללמוד בהקראה בשער חכמות, מען מעג לערנען בהקראה, וואס מען דארף האבן יא פאר פרנסה, מענטשן דארפן בהקראה מאכט זיך, ובלבד שלא יהיה ספרי מינים. און ספרי מינים טאר נישט זיין, ס'הייסט אפילו מ'האט מתיר געווען שער חכמות בהקראה, סתם א חכמה, אבער ספרי מינים איז אסור צו ליינען, סעיף ד', רמ"א סעיף ד', און דאס איז עפעס וואס זייער זייער אפן זייער קלאר, און די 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 ש"ך דא אין יורה דעה זאגט אבל לא בלימוד שער החכמות, ער זאגט. ספרי הפילוסופים ותכונה וחכמת הקבלה כיוצא בהם, דאס איז נישט די, דאס איז סתם פילוסופיה וואס איז נישט קעגן תורה, סתם, ס'איז אויך א מחלוקת אבער שוין, בהקראה, אבער אז איינער איינער רופט אן AI און פרעגט פרעגט any זאך וואס איז פון די גדר פון ספרי מינים האט ער עובר געווען אויף הלכה אין שולחן ערוך. הלכה אין שולחן ערוך, נישט קיין השקפה, נישט קיין הסבר, נישט קיין גדר, הלכה. א רמ"א, סימן רמ"ו סעיף ד'. איינער זאגט okay איך רוף נישט AI וועגן דעם, איך רוף AI וועגן אנדערע סיבות, איז אז ס'איז נישט לצורך פרנסה, דו לייגסט דיך אריין אין א מציאות וואס איז נישט דא קיין פילטער, און ס'האט נישט קיין גוטע פילטער, איך זאג נאכאמאל רבותי, דאס די עולם ווייסט אז ס'דא א פילטער, ס'איז נישט קיין גוטע פילטער, די פילטער וואס איז דא אויף דעם ס'איז א גוי'אישע פילטער און זיי מ'קען עס אויסמיידן זייער גרינג, זייער זייער גרינג, בכלל נישט קיין גרויסע חכמה צו גיין צו טרעפן די וועג ארויס. זיי האבן בכלל אויך זייערע גדר וואס מיינט שלעכט און נישט שלעכט, דאס איז נישט אנדערע גדרים וואס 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 מיינט נארמאל. So איך איך וואלט געזאגט אזוי פאר פאר לצורך פרנסה זאל יעדער פרעגן זיין רב, יעדער זאל פרעגן זיין רב וואס מען מעג וואס מען טאר נישט, ווייל ס'איז דא אופנים וואס מען קען אמאל מיקל זיין וואס ס'פעלט אויס, אבער אז ס'פעלט נישט אויס, אבי מענטשן זאלן ארום גיין זאגן די AI איז נישט קיין שום פראבלעם, בכלל נישט קיין פראבלעם, ס'נישט, סיי מטעם ס'איז דא פראבלעם מיט דעם ס'האט נישט קיין פילטער. ס'האט א שוואכע פילטער, זייער א שוואכע פילטער, און מ'קען נישט מאכן קיין געהעריגע פילטער ווייל מ'ווייסט נישט וויאזוי ס'ארבעט, און די אפיקורסות איז א פראבלעם לכשלעצמו אפילו דיר גייט עס נישט שאטן. ווער ביסטו צו זאגן צו ס'גייט די מורה נבוכים האבן צדיקים נישט געלאזט זיין מורה נבוכים. דער אייבערשטער זאל העלפן אז דאס וואלט געווען די פראבלעם אז ער האט מורה נבוכים אויף דעם. די דברי חיים געווען א מעשה, כ'ענדיג מיט די מעשה, דברי חיים האט געווען א איידעם ביים ברוך טעם. הייליגע ברוך טעם איז געווען דעם שווער פון דברי חיים, און דברי חיים האט געזען ביים ברוך טעם אינדערהיים א ספר פון מורה נבוכים, פון די רמב ם, א ספר וועגן חקירה, און די דברי חיים הייליגע צאנזער רב האט געוואלט ליינען דעם דעם ספר, געוואלט לערנען, ער האט עס געלערנט, ברוך טעם איז געווען זייער ברוגז, ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט געהאלטן אזא יונגערמאן, אפילו געווען דברי חיים, ער איז נאכנישט גרייט צו לערנען מורה נבוכים, האט ער עס אוועקגענומען ווען ער האט געענדיגט לערנען, ער האט עס באהאלטן. איז דברי חיים געגאנגען נאכדעם און איז געגאנגען אויפזוכן און אז מען זוכט טרעפן יגעת ומצאת תאמין, ער האט געטראפן, ער האט ווייטער געלערנט מורה נבוכים, און די ברוך טעם האט מחליט געווען ער גייט עס באהאלטן נאך א בעסערע פלאץ, ער האט נאכאלץ נישט געוואלט איינגעבן, און דברי חיים האט עס געזוכט און עס געטראפן, אהין און צוריק, ביז די ברוך טעם האט מחליט געווען, ער האט עס געזאגט פארן צאנזער רב זאגט ער. איך זעה ס'איז באשערט פון הימל אז דו דארפסט יא לערנען מורה נבוכים, אבער דו גייסט נישט לערנען אליין, דו גייסט נאר לערנען צוזאמען מיט מיר. So דער ברוך טעם האט געלאזט דעם איידעם דברי חיים לערנען ברוך טעם, דעם לערנען מורה נבוכים, נאכדעם וואס ער האט עס שוין באהאלטן אפאר מאל, און ער האט געזען ס'איז פון הימל, און נאר צוזאמען מיט אים. קומט היינט א מענטש, נא, ס'גוט איך וועל הערן דירעקטע מינות, הערן, ליינען מינות, יא מיך שאדט עס נישט, דארף דיך נישט שאטן, נניח אז ס'שאדט, ביסט חשוב פון דברי חיים, ביסט חשוב פון יעדער איינעם, דיך שאדט נישט גארנישט, ס'איז הלכה שולחן ערוך מ'טאר נישט לייענען ספרי מינות, מורה נבוכים נישט קיין ספרי מינות, מעג פאר ווער ס'איז זוכה, דאס טאר מען ניטאמאל לייענען, נישט קיין חילוק ווער דו ביסט טארסטו דאס נישט לייענען, ס'איז הלכה שולחן ערוך, טאר נישט, דער אייבערשטער העלפן, באשעפער שיקן נסיונות, אזוי ווי דער רן זאגט אין אלע אלע ספרים הקדושים אז באשעפער שיקט נסיונות, איז ווייל אונז קען מיר עס בייקומען, אונז קען מיר עס טון, די אייבערשטער העלפן מיר קענען, בזכות מען האלט זיך איין פון וואס וואס מען טאר נישט, די אייבערשטער געבן אלע שפע און ברכה און פרנסה. איך געשריגן תורה וויל שטארק באדאנקן הרב הגאון ר' צבי זאב בערגער פאר די געוואלדיגע הלכה שיעור. ביי דער זעלבער געלעגנהייט ווילן מיר מודיע זיין דעם עולם אז ברוך השם היינט נאכט פארט אונזער מנהל ר' אליעזר ברוך בולד אוועק לכבוד די חתונה פון זיין טייערע קינד, יעדער זאל וואונטשען ברוך אתה אביך ברוך אתה בתותיך, ברוך השם ס'יעצט די נעקסטע צוויי וואכן א זמן שמחתינו ביי הוגה שיעורי תורה, די גאנצע עולם זאל אים אינזין האבן אז ער זאל קענען בשעה טובה ומוצלחת אונטערפירן זיין חשוב'ע קינד אונטער די חופה געזונטערהייט און אלעס זאל גיין בסדר און מ'וועט אים זען צוריק נאך די שמחה און די אייבערשטער זאל יעדעם אינזין האבן נאר אויף שמחות געזונטערהייט. חנן בן קש אוהב בגנות הקדוש ברוך הוא חזק את ישראל לפיכך ריבה להם תורה שנאמר בהשם חפץ למען צדק יגדיל תורה ויאדיר אמן.